Ég heiti Fridgeir Helgason. Ég úr Vestmannaeyjum. Ég fluttur úr Vestmannaeyjum 23. janúar 1973. Núna á ég heima í St. Bernard Parish fyrir utan New Orleans. Ég á líka heima á Main Street í Los Angeles og ég á líka heima í Gólanhæðum í Reykjavík. Þeir segja að heima það sem hjartað þegar maður á heima á mörgum stöðum. Hvað þá hjartað? Þegar maður býr til gumbo, þá mjög mikilvægt að í því sé ógra. Það hægt að kaupa ógru í versluninni Kosti í Kópavogi. Þar líka hægt að kaupa root beer, en ekki setja root beer í gumboið. Það má aftur á móti drekka root beer þegar maður að búa til gumbo. Mikilvægt fyrir í gumbo